الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Tengiring beriuk syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring beriuk-beriuk berselawat salam ojok Nabi pelungguh tetiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Kadus Dusun Desa Sebeleq yang tiang hormati, bapak-bapak pemuka masyarakat, pemuka agama, hadirin hadirat jamaah musala Baitul Musallin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam Senin saq julu sampun pelungguh tetiang bicara bahwa saq zikir pelungguh tetiang sebut kalimah la ilaha illallah niki, ie tekedu pekuat iman. Ie kembe pun perlu iman niki tekuatan. Sengaq pelungguh tetiang yaq berhadepan kance sopoq mase, yaq berhadepan kance sopoq masalah. Mase maupun masalah nike ndeq bau isiq yaq pade hindari. Niki tesebut isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala dalem Al-Qur'anul Karim surat Qaf ayat 19. Wa ja'at sakaratul mauti bil haq. Pasti entan yaq dateng saq aran sakaratul maut nike. Tetu-tetu entan yaq dateng. Waktu sekarat sanget bahaye. Setan begode segale care. Mun ndeq kuat iman leq dade, pasti terjerumus ojok nerake. Nah, Bu, kalimah la ilaha illallah niki, ie tekedu pekuat iman. Sengaq wajib tiaq pade tempuh pade dait saq teparan aran sekarat nike. Nah, ie toq yaq bean polen isiq setan saq gode pelungguh tetiang saq nike laloq sekarat nike. Sekarat nike bahase Arab, sakaro asal kata. Artin mabuk. Lamun bahase pelungguh tetiang niki bowos. Nike laloq tebowos, bu tiaq dateng tegode isiq setan. Kurang-kurang kuat iman eleq dade pelungguh tetiang niki, besar harapan pelungguh tetiang niki yaq tekebewang tegode isiq setan nike, bu yaq tejerumus ojok nerake. Nah, niki lah fadilah kelebihan pelungguh tetiang saq amalan zikir la ilaha illallah niki. Ie tekedu pekuat iman. Angkaq tengiring be sengaq ie pasti niki saq aran sekarat niki. Tatkale araq kegiatan maraq entan saniki eleq musala Baitul Musallin niki, lamun araq eleq angen siaq mele males kepoq, encongan tan lawan, berembe care tiaq lawan? Inget bahwa suatu saat wajib pelungguh tetiang niki Yaq dait saq teparan aran sekarat nike. Buq mun ndeq kuat iman eleq dade, pasti jaq tejerumus ojok nerake. Sehingga berbagai macam tipu daya yang kadu setan nike begode, eleq saat pelungguh tetiang saq sekarat nike. Nah, laguq lamun tiang ndeq inget ojok mate, mun tiang ndeq inget ojok sekarat, jaq pasti tiang lali. Nah, laguq lamun tiang inget, jaq insya Allah pasti tiang nyerutaq. Sengaq ndeq bau isiq hindari saq aran sekarat atau mate niki. Berembe pun tan tiang berusahe, nggih. Angenan ndeq angenan, pete ndeq pete, wajib tiang tempuh. Dikan lamun sugih jaq, nyal kejelo jari kemalem, kemalem jari kejelo, ndeq tekenal ujan, ndeq tekenal panas, entan tebegawean, belum tentu lamun sugih. Laguq lamun mate, saq berawal langan sekarat, pete ndeq pete, angenan ndeq angenan, wajib tiang pade dait, wajib tiang pade tempuh. Buq sanget perlu iman saq mantep, iman saq kuat. Eleq dade, eleq ate pelungguh tetiang niki nyiket saq berhadepan kance sakaratul maut nike. Sengaq engkaq syarat buq pelungguh tetiang niki, yaq ndeq bau tegode isiq setan niki. Pelungguh tetiang niki manusie biase. Enggaq-enggaq saq tejamin isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ndeq bau tegode isiq setan eleq saat sakaratul maut adalah para nabi doang. Para nabi, para rasul. Lamun kelas-kelas pelungguh tetiang niki jaq wajib. Sampun tesebut sopoq kisah eleq dalem kitab Daqaiqul Akhbar. Araq sopoq ulama beleq saq bepasengan Abu Zakaria Az-Zuhdi. Eleq saat ulama beleq Abu Zakaria Az-Zuhdi nike dalem keadaan sakaratul maut, datenglah selepuq keluarge beliau, dateng selepuq murid, selepuq jamaah saq jari keribuk beliau saq nike laloq sakaratul maut nike. Aran jaq beliau nike ulama, keluarge lueq, murid lueq, selepuq dateng bekeromponan eleq samping guru saq nike laloq sakaratul maut nike. Nah, ie taoq tetalkin. Tebacean kalimah la ilaha illallah isiq murid. La ilaha illallah, base keluarge dait murid. Ngengos ojok kiri. Malik, la ilaha illallah. Ngengos ojok kanan. Malik, la ilaha illallah. Ndeq kapaq mele kene mendie. Buq sepi, palem. Ndeq naraq kengonge, tekican sadar isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ie pun beketuan Imam Abu Zakaria Az-Zuhdi nike, ndeq naraq uaq pade uni baruq. Oh, inggih, Guru. Selepuq jamaah pelungguh niki baruq, ie talkin pelungguh ucapan kalimah la ilaha illallah eleq hadepan pelungguh. Laguq pelungguh de ngengos de, ngengos ojok kiri saq pertame. Demen de malik tebacean la ilaha illallah, ngengos ojok kanan. Saq ketelu ie de malik tebacean kalimah la ilaha illallah, bebase pelungguh de kene, ndeq kapaq mele kene mendie. Oh, mene selapuq keluarge, selapuq jamaah. Ie basen Imam Abu Zakaria Az-Zuhdi. Ndeq kapaq engosan side pade saq bacean kalimah la ilaha illallah saq baruq no. Saq muq engosan no adalah setan. Setan dateng baruq begode. Ie jauq eriq eleq samping kanan. Aran waktu sekarat nike ie mengkah idap lantak nike. Aran ukuran aiq sedunie nike bae siq te nginem ndeqman telang bedak. Maraq nike lantang engkaq idap lantak leq waktu sakarat nike. Nah, beleq saat saq sakarat, Imam Abu Zakaria Az-Zuhdi nike datenglah setan nike jauq aiq langan samping kanan. Bun tetanjaq aiq nike. Kayun maiq niki Tuan Syekh, oh nggih, tiang bedak niki. Lamun maraq nike, maraq niki base ie syarat ie ape maiq. Nabi Isa no, ie anaken Allah Taala, ie base. Kepeng maiq ne? Nah, ie buk ngengos ojok kiri. Ndeq kape engosan side saja aku. Aku engosan setan, saq suruq aku, Nabi Allah Isa, anaken Allah Taala. Malik dateng setan ojok kiri, ie base. Meno masih uni. Silaq, kayun maiq niki oh nggih. Angkaq maraq isiq saq baruq no. Nabi Allah Isa, anaken Allah Taala ie uni, ie base. Bae kebe mu aiq ne? Nah, ie buk ngengos ojok kanan. Ie base Imam Abu Zakaria Az-Zuhdi. Malik saq ketelun, bawaq naeng kelain. Bun nganjeng entan. Lamun tetu mele aiq ne, Tuan Syekh, meni beuni aneh jamaq-jamaq, segampang-gampang. La ilaha. Ndaq langsungan ojok illallah, engkah la ilaha doang engkah sebut. Kebe muai ne? Ah, ndeq kapaq mele kene mentie. Nah, ie pun kene, ndeq kapaq mele kene mentie. Nah, ie pun nampesan. Aiq saq berisi mangkok nike siq setan, bun kabur, bun telang sengaq, ndeq bau isiq gode. Ulama Imam Abu Zakaria Az-Zuhdi nike. Nah, nikilah tok perlu penting pelungguh de tiang niki ngaji, ya. Ade kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala nike. Sehingge saq kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala nike, ie jari mantepan iman pelungguh de tiang niki. Ie jari mantepan penyeduq pelungguh de tiang niki. Karena berdasarkan pelungguh de tiang kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingge cemoh seneng bergairah pelungguh de tiang niki saq sebut kalimah la ilaha illallah. Uliande ni kelas-kelas pelungguh de tiang niki yaq tegode maraq saq nike bunyiken langsot lalo isiq bedak. Bukti tesuruq ekuq Nabi Isa anak nisi Allah Taala, kemungkinan lolos teselebut dah. Nah, niki tok perlu penting pelungguh de tiang niki ngaji, ya. Karena kereng pelungguh de tiang ngaji masalah tauhid niki. Sehingge tetu-tetu pelungguh de tiang niki kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq laisa kamitslihi syai'. Ndeq naraq kancen pade, ndeq kanggo tepadeang kance sesuatu napi pun juaq. Buk malik daq tesuruq ekuq Nabi Isa jari Allah Taala. Wajib hukum pelungguh de tiang niki nyedu yakin percaye ojok Nabi Allah Isa saq jari rasul Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq tekanggo ie ekuq jari Allah, jari anak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq Nabi Allah Isa niki bedoen inaq ndeq naraq amaq, bedoen umi atau ibu ndeq naraq mamiq atau bapaq. Ndeq nuah tesentuh isiq mame, laguq betian. Tekicanlah bije Nabi Allah Isa. Nah, ie buq dengan-dengan Nasrani nike, ie buq nekuq Nabi Allah Isa niki jari anak Allah Taala. Laguq pelungguh de tiang tetep sebut Qul huwallahu ahad. Allah nike ie tunggal. Allahus Samad. Selapuq selain si Allah pade bergantung ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lam yalid, ndeq nganak, walam yulad, ndeq entanakan, walam yakul lahu kufuwan ahad. Dait ndeq naraq napi pun juaq kancen pade Allah Subhanahu wa Ta'ala nike. Lamun araqan Allah Subhanahu wa Ta'ala nike ndeq bedowe lindo, ndeq bedowe isi, ndeq bedowe daraq, ndeq bedowe urat, ndeq bedowe tolan, ndeq bedowe bentuk. Berembe entan araq Allah Subhanahu wa Ta'ala? Maraq entan saq ndeq araq, entan araq. Cukup yaq kedu keyakinan, bundaq bayang-bayangan. Yakin entan araq laguq ndeq bedowe rue. Lamun Nabi Allah Isa kan ie berbentuk. Bedowe rue, bedowe bentuk, bedowe lindo, ngisi, tolan, urat, daraq. Berarti ndeq ie Allah Subhanahu wa Ta'ala nike. Ie maknen qul huwallahu ahad. Katakan bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala nike ie ahad, ie tunggal. Buq care tunggal Allah Subhanahu wa Ta'ala nike ndeq napaq pade maraq makhluk saq terdiri langan araq ime, araq nae, araq kentok, araq penenteng, araq idung, selapuq bedowe makhluk. Lamun Allah Ta'ala jaq ie laisa kamitslihi syai'. Ndeq pade kance makhluk. Angkaq sifat saq tame eleq dalem ayat qul huwallahu ahad nike eleq antare sifat Allah Ta'ala saq 20 nike sekeq. Wahdaniyat. Ie tame eleq qul huwallahu ahad. Kemudian Allahus Samad. Sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq antare sifat saq 20 nike saq tame eleq ayat Allahus Samad nike adalah qiyamuhu ta'ala binafsihi. Artin Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeq napaq butuhan pelungguh tetiang niki, ndeq naraq butuhan eleq napi saq lalun ciptaan. Laguq selapuq saq lalun ciptaan nike, ie butuh ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selapuq pelungguh tetiang niki butuh ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Timaq ie goyah-goyah iman, tukuran buktian dadi tiang nyebrang, misal nuju Bali. Dateng Selat Bali, det Lombok, dateng angin beleq, ujan gontor-genter. Buq kapal saq tunggang nike lembo. Pasti ie kene, "Ya Allah, ya Allah." Timaq saq kurang-kurang iman nike saq aman-aman maraq nike. Nah, niki bukti Allahus Samad. Atau indeng ke saq kereng kisap, kereng gontor, wah. Inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki bukti Allahus Samad, saq tame sifat eleq antare sifat 20 ojok ayat Allahus Samad nike adalah qiyamuhu ta'ala binafsihi. Lam yalid, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeq nganak. Leq antare sifat 20 saq tame eleq ayat lam yalid nike adalah sifat qadim, sedia terdahulu. Sendeq neman araq segale sesuatu, Allah Subhanahu wa Ta'ala sampun araq. Sendeq neman segale sesuatu niki, Allah Subhanahu wa Ta'ala sampun araq. Ndeq mungkin ie bejulu araq musola niki kance tukang. Tentu saq bejulu araq adalah tukang. Ndeq mungkin Allah Ta'ala niki ie mudian araq, buq alam niki ie bejulu araq. Tentu saq bejulu araq adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, Allah Subhanahu wa Ta'ala jari ciptaan selapuq-lapuq saq araq nike. Nah, ie makne sifat qidam saq tame eleq ayat lam yalid. Wa lam yulad. Ndeq napaq teanakan. Allah Subhanahu wa Ta'ala nike ndeq napaq teanakan. Eleq antare sifat saq 20 nike saq tame eleq ayat wa lam yulad nike adalah sifat baqa, kekel. Ie kembe pun ndeq perlu nganak, ndeq perlu tanakan Allah Subhanahu wa Ta'ala nike. Sengaq ie kekel. Ie kembe pelungguh tetiang saq jari makhluk niki buq teperlu nganak. Sengaq ie temati. Tujuan buq tenganak nike adeq naraq jari temu temah baling, bangket, kebon, motor. Adeq naraq jari temu temah. Jari ahli waris. Lamun Allah Ta'ala nike, ie baqa, ie kekel. Ye kekel lamun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jari ye pun ndeq perlu nganak, ndeq perlu teanakan, sengaq ye qidam, ye baqa. Sendeqman araq segale sesuatu Allah Subhanahu wa Ta'ala sampun araq, walaupun wah ampiq sede binase segale sesuatu niki, Allah Subhanahu wa Ta'ala ye tetep naraq. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Eleq antare sifat saq 20 nike saq tame eleq walam yakul lahu kufuwan ahad nike adalah sifat mukhalafatuhu lil hawadits. Ndeq pade Allah Subhanahu wa Ta'ala kance selapuq ciptaan. Allah jaq Allah, makhluk adalah jaq makhluk. Ndeq pade berlainan Allah Subhanahu wa Ta'ala kance selapuq makhluk saq sampun ciptaan niki. Nah, napi bile niki pelungguh tetiang sampun pahami, maka tentu pelungguh tetiang niki ndeq dapet jelap-jelap yaq bau tegode. Berembe pun tan yaq ekuq diriq niki setan leq saat saq sekarat nike. Yaq nekuq diriq jari neneq, misal leq waktu sekarat, laguq wah taoq neneq nike ndeq bedoe rue, bu dateng setan nike ekuq diriq jari neneq laguq bedoe rue, berarti ndeq ye neneq. Atau ndeq bedoe rue, piaq diriq jari sinar, jari cahaye, sampe keselaq isiq. Aku wah ni Allah Ta'ala, misal ni, berarti ndeq ye. Karena Allah Ta'ala nike mukhalafatuhu lil hawadits, berlainan dengan segala yang baharu. Laguq ndeq napaq kepinter, saq mangkin niki yaq beradu lemaq leq waktu sekarat. Amal saq mangkin niki, pegawean saq mangkin niki, seneng kelebet cemoh saq mangkin niki sebut kalimah la ilaha illallah, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala jamin pelungguh tetiang niki, "Yutsabbitullahu alladzina amanu bil qauli tsabit fil hayatid dunya wa fil akhirah." Yaq tetepan tauhid iman niki siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eleq saat saq mangkin niki. Mangkin pelungguh tetiang seneng demen cemoh kelebet sebut kalimah la ilaha illallah. Bu la ilaha illallah niki ye jari benteng, jari penyengker pelungguh tetiang langan segale bentuk godaan nike. Sehingge ndeq bau tame godaan nike. Eleq saat pelungguh tetiang saq sekarat nike berembe pun tan yaq pengaruhin. Berembe pun tan yaq goda sengaq wah araq tembok penyengker. Kalimah la ilaha illallah niki tembok penyengker. La ilaha illallah di seni manik Allah Ta'ala di dalam hadis qudsi. La ilaha illallah niki ye jari tembok penyengker keku manik Allah. Wa man qala la ilaha illallah dakhalal hisni. Sai-sai saq demen seneng cemoh kelebet bace kalimah la ilaha illallah, berarti ye tame ojok dalem tembok penyengker keku. Wa man dakhala hisni amana min iqabi. Sai-sai saq wah tame leq dalem tembok penyengker keku, yaq aman langan segale bentuk siksaan keku. Nah, jari niki mauq jaminan langan Allah Subhanahu wa Ta'ala, napi bile pelungguh tetiang niki, yaq cemoh, yaq seneng, yaq sebut kalimah la ilaha illallah. Bu sampunan bae yaq males-males, nggih. Yaq sebut kalimah la ilaha illallah niki. Usahean, ndaq bae yaq beleqan ongkat sili dari zikir. Lamun sili pelik-pelik ongkat, semprak anak, semprak bayi. Udah mau zikir, bu ngelemok. Bu mangkin adin beleqan ongkat zikir. Adin beq telang kotoran-kotoran ati niki. Adin nerung menah tandor ati niki leq dalem saq mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siap ibu-ibu, beleq-beleq ongkat zikir nggih. Niat dan sediq segale ruan kotoran-kotoran saq araq leq ati niki. Bu ingetan tiang yaq anu sekediq nggih leq dalem saq berzikir niki, ingetan bareh waktu saq kene la ilaha, inget kanan nggih. La ilaha illallah kiri. Sengaq ati pelungguh tetiang niki due jari leq bawaq susu kiri. Nah, niat niki yaq sediq segale macem penyakit-penyakit saq araq leq ati, sifat-sifat lengi saq araq leq ati niki. La ilaha illallah. Yaq isiq nisiq kalimah Allah. Pokok kiri dah lain tutuq deh. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, ingetan niki, yaq kelimas kotoran-kotoran ati niki, kemudian yaq isiq nisiq saq solah-solah, saq bagus-bagus. Nah, sekedar niki muzakarah tilik malam saq mangkin niki, kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kekhususan tiba Nabi Muhammad.